Ng'a mbuya mono ase eng'encho for the first time the leadership tobwate in the county, both counties chiaito chia Gusii, abasae gose abana ba abanto baito bare abake ebigori biane, abanto baito mbasiboka bagatoa chigasi. Lakini naende ntebe ng'a naende nsabe okwabera goetera nonya omweshimiwa oyo okorete ebinto bire bigerete bire kero kare ntebe ng'a namamocho amanene sana. Ekero abanto abanene batoire ribaga buna abarai bare abake. Yes. Ribaga tobwenerete koorokia etabauti because onye problem yarenge keroka because intwe na abanto abamo eruga togokwana neyemo abanto bare keroka they have coexisted korwa bakenyorete bare ase ense eye mpaka bono iga mbanye kwomana boka Yes. abanto bakogera abanto ba keroka bomana na abanasiasa baria batabwati ebirengererio ebiya gochia ase abanto. Omorari tiga ngobore riswali Yes. aria seino osoiboire Nobe tomanya chimbibe chi'oborimo bwaino? Nabo okomanya. Bwonsi pi nobomanyete. Neba mbotone ng'a aye ekegingi giaito inche ginkoramoki noo kiarenge iga. Ehe. Abanto bakeroka both sides Nyamira and Kisii County. Kera omonto namanyete oborimo bwa Nyamira ase boigete, bwamwamang'era, na oborimo bwamwamo bwa bwaba mobe ase bokonya nto ki? Boigete. Ase boigete. So ogotumanigwa oko gokoretwe ase eng'encho ya abanto babwate chiinterest, ng'a tiga ntumanie abanto, ndorekane ngokwaneka, aite ase obuya gose ase obobe, Yes. because tomorrow ntokoriekerwa, it's wrong. Onye obokong'u bwarenge keroka mpaka bono iga because my position still remains even my submission gochia ase omochachi oria ogasene kogambera ekina eke he needs aikaranse na abanto ba keroka Yes. abagaka both sides abarang'ane ng'a naki inwe mwamang'era ee inchwe eke inchwe emesa inwe abamobea ee inchwe emesa na abasikire ere omweme moche ne richibu Yes. Bonsi pi abasana naki orimo bw'esokoro yane boigete iga, orimo bw'esokoro yane boigete iga. The problem in Keroka is created by politicians babwate selfish interest. Mweshimiwa tondakoboria kero kende ekero mware gokora chicampaign ase naro ororo omobaga oyio oigete gose embebe eigete gwata ng'a mm abanto bane ntakeire kogambera buna Baichuni ward nigo abaigete. Kero kende obokorekanu mpore ororo onde ochire bono okare goteba ng'a mm aba kwa bagoakerete ekura bono nigo batakere babe ase ensemo eye. Bokorekanu mboiyo. Yes. But obokorekwa nigo batete korosigwa nomwanasiasa oyomo. Ehe. Oyio ogotumeka because mbare bare magega yaye bakomotumeka ase eng'encho ere are atagete gotumeka arorekane motuga aye. During campaigns, kera omonto niga noche e boundary the existing boundary, kera omonto nigo acampaigneti agaika. Nobody tintambogeti inche gocampaign ensemo yabo gose Yes. mbatambogeti bache gocampaign ensemo yaito. Right from omogavana, omosenator, omo women rep, Yes. Omochumbe mpaka omo MCA. The same side ya Kisii County, the same side ya Nyamira. Peace ekaba bakachikora chikora nto ki? Chikaera. Now what changed? What changed? Eh? That's the question I'm asking. Nora abanto bane bakeroka ba Kisii na Nyamira what changed? Because ekero gokwana about in social so, social injustices chiabere koruma iga iga iga. You give evidence. But ring'o ochiko you know Keroka town has got three maps. Ntobwate mwamang'era sobo bare, tobwate mwamobea sobo bare. These two clans nachi chiroseti keroka. Keroka nyina. Na the composition ye map ya gatete ekorugu keroka market eh, eh, eyio ebwate map yaere distinct amaremo narwete mwamang'era na ayande akarwa omobea. Yes. Bono how can you wake up from nowhere ote ng'a naki ng'a bono mbobe ematano eye yonsi tikegende gochia gose you know intwe we have never claimed because we know Ng'a tiga etaoni ya Keroka eende Kisii. Because ntomaete eboundary nero. Okay, Na bari nabaro tiga basike chimbibe chiria chire ororo. Keroka we have got egento narigereretie omonkwana oyio agokwana, I don't want to mention erieta, agokwana in one of the funerals twarenge twensi, ng'a ere tari interested ne chi polling station, egento are interested na kerokio, ng'a ne demarcation ng'a po ebango egende so, egende. You know, naki omonto otari kogoakera ekura ogochi gosangereria ebango. Ebango korwa ororo. Neng'ana mweshimiwa, eh, we were just speaking on a very light note neng'ana ere ase Yeah. ekegambero kero kende ah, ne rizu tware korwa ebirengererio biaito ase Ebirengererio mweshimiwa twe- nyara koba ebire kobwatete ebike. ekerengererio kiaye Yeah. kobwatekana aro. Mweshimiwa tokwanere igoro ya ekenyoro ngero.